Bienvenidos a esta noche de seminario con Pastor Emanuel Kim, el cual va a compartir esta noche la palabra. Para eso también recomendamos poder tomar apuntes acerca de los versículos que va a hablar y también apagar sus celulares, hermanos, así para que los hermanos que están a nuestro alrededor puedan escuchar de mejor manera. Vamos a comenzar alabando esta noche. Vamos a cantar el himno 96. Himno 96, Maravilloso es el nombre de Jesús. Maravilloso es el nombre de Jesús. Maravilloso es Cristo el Señor. Rey poderoso y fiel, de todo es dueño él. Maravilloso es Cristo el Señor. Pastor divino, la roca eterna, Dios poderoso es. Venid, amadle, hoy adoradle, maravilloso es Cristo el Señor. Realmente nuestro Señor es maravilloso y Él permite que todo el mundo pueda escuchar su palabra a través del Evangelio. Por eso esta noche también vamos a cantar un poco, ¿no?, de esa noche de Navidad, un cántico que muchas veces se escucha, para que Jesús nazca en nuestros corazones. Himnos número 58, Noche de Paz. Noche de paz, noche de amor, todo duerme en derredor. Entre los astros que esparcen su luz, venía anunciando al niñito Jesús. Brilla la estrella de paz. Brilla la estrella de paz. Noche de paz, noche de amor. Oye humilde el fiel pastor, coros celestes que anuncian salud. Gracias y glorias en gran plenitud. Por nuestro buen Redentor, por nuestro buen Redentor. Noche de paz, noche de amor. hermanos, hasta aquí con la alabanza. Vamos a dar paso al presentador esta noche. Sí, bueno, muy buenas noches a todos los hermanos, hermanas. Estamos agradecidos a Dios, ¿no? Porque nos permite el gran seminario bíblico con la visita de su siervo, Pastor Emanuel Kim, desde la iglesia de Lima, ¿no? De Perú. Esta noche, para iniciar, vamos a invitar al diácono Julián Oscori, de la iglesia de Santa Cruz, para que nos dirija con una oración. Buenas noches, hermanos. Oremos, hermanos. Dios Padre, Señor, te damos gracias en esta noche, Señor. Padre, también usted nos permite este gran seminario bíblico, como también Congreso de Líderes Cristianos, CLF, Señor. Padre, también esta noche nosotros también, Señor, queremos hallar la gracia delante de usted, Señor. Así también, Señor, esta noche compartirá el siervo y también nosotros también podemos recibir tu palabra en nuestro corazón, Señor. Así también, Señor, agradecidos este tiempo también, Señor, escuchando tu palabra, Señor. Como el siervo también está transmitiendo el corazón de Jesucristo, como de verdad, nada por nuestras obras, sino solamente por las obras de Jesucristo, Señor. Así también, Señor, esta noche te agradecemos y te dejamos en tus manos también este seminario bíblico esta noche, Señor. Y así hoy te agradecemos, oramos en el nombre de Jesucristo amado, Señor. Amén. Sí, estamos agradecidos a Dios, ¿no?, en esta noche que nos permite iniciar, ¿no?, con este gran evento, Seminario Bíblico. También le damos la bienvenida, ¿no?, a los pastores líderes de otras iglesias que nos están visitando. Y esta noche vamos a continuar, ¿no?, con nuestro programa. Vamos a mirar, ¿no?, un video documental, 60 años de la misión Buenas Nuevas. Espero que puedan estar atentos, ¿no?, para ver cómo Dios ha trabajado en nuestra misión. El pastor Ok Su Park nació en Sonsan, pueblo de la ciudad Kumi, en el año 1944, durante la ocupación japonesa. Pasó su niñez en medio de la pobreza y hambruna de la guerra coreana, la cual estalló poco después de que perdiera a su madre cuando tenía 8 años. Trató de escapar de la inevitable hambruna y frustración de la vida diaria, pero lo único que consiguió fue el peso de la culpa sobre sus hombros. Mientras nada resultaba como lo había planeado, enfrentó también incontables contratiempos. Un día, en medio del callejón sin salida de la vida, una luz brilló sobre él. Conoció a Dios por medio de la Biblia. Desde entonces, cada una de las líneas de los himnos se convirtieron en los testimonios de su propio corazón, y un nuevo camino comenzó a trazarse en su vida. Tras recibir la salvación, aquel joven, quien había quedado profundamente enamorado de la Biblia, fue invitado por un anciano de su iglesia a formar parte de una escuela misionera evangélica establecida por misioneros de Estados Unidos y el Reino Unido. El pastor Ok Su Park, quien deseaba entregar su vida al evangelio, ingresó como estudiante de la primera generación. La primera persona que notó el cambio del pastor Ok Su Park fue su padre, por lo que decidió darle todo su apoyo. Luego de graduarse de la Escuela Misionera Evangélica, pero sin tener a dónde ir, el pastor Ok Su Park decidió viajar a un lugar que solía visitar para ir a predicar cuando era un estudiante de la escuela misionera, la villa Apguktong. La villa en Apgucton, donde nadie acostumbraba a visitarlo, fue un tiempo en el que aprendió a buscar y confiar únicamente en Dios. Por más que el pastor Ock Soo Park continuó pasando hambre y pobreza, su corazón era más feliz que el de cualquier otro. Después de mudarse a Gochang Changpal-ri, en tan solo un año y medio, más de 100 personas recibieron la salvación y cerca de 40 personas comenzaron a asistir a la iglesia. El pastor Ock Soo Park comenzó a descubrir la gran felicidad que le podía dar el vivir como predicador del evangelio. Y desde entonces, Dios comenzó a enseñarle la vida espiritual. En 1965, se enlistó en el servicio militar. Para él, el ejército era un nuevo lugar para evangelizar. Mientras disponía todo su tiempo en predicar el evangelio, Dios le proveyó en todas sus necesidades. Después de finalizar su servicio en el ejército, el pastor Ock Soo Park no tenía casa o iglesia a la cual pudiese regresar. A pesar de los obstáculos, el pastor Ock Soo Park avanzó de acuerdo a la voluntad de Dios. Organizó un grupo de maestros de la Escuela Bíblica Dominical para Niños y comenzó a evangelizar a niños a escala nacional. Durante las vacaciones de verano, mientras visitaba muchas iglesias para predicar el evangelio, el pastor Ock Soo Park descubrió que los santos que han nacido de nuevo necesitan el cuidado de un pastor nacido de nuevo. Movió su ministerio a la ciudad de Daegu con el objetivo de entrenar a evangelistas. Sin embargo, la idea de que aún no estaba listo predominaba en su corazón. Una vez más, Dios empujó al pastor Ock Soo Park para avanzar por la fe. Desde entonces, el testimonio de fe que recibió a través de sus hijos y de las incontables experiencias se han convertido en un fundamento de entrenamiento para la formación de evangelistas. En 1976, el edificio de la iglesia de Daegu era un salón vacío y modesto, pero el pastor Ock Soo Park comenzó una escuela misionera confiando únicamente en la voluntad de Dios. Tras haber iniciado la escuela misionera, el pastor Ock Soo Park no tuvo más alternativa que orar. Primero oró por comida, pero de pronto descubrió que se encontraba orando para que el evangelio fuese predicado en todo el mundo. Señor, ¿quiénes son las personas que viven en las tantas islas del Pacífico? ¿Qué es lo que comen? ¿Qué es lo que visten? Danos la gracia para que podamos predicarles el evangelio. Permítenos predicar el evangelio mediante libros y transmisiones en los medios de comunicación. Permítenos enviar misioneros a todos los países del mundo para anunciar el evangelio. Al finalizar su oración, cuando abrió los ojos, descubrió que estaba de vuelta en el desgastado local de la iglesia, de rodillas en el helado piso. Mientras que algunos tomaron tal esperanza como sueños absurdos, una por una, cada oración se hizo realidad de forma asombrosa. La escuela misionera que comenzó con una oración, hoy se ha convertido en una gran fuerza de apoyo para la misión Buenas Nuevas, compartiendo el evangelio en todo el mundo. Fue la total confianza en la palabra de Dios por parte del pastor Ock Soo Park lo que permitió la fundación de la escuela misionera. El corazón de Dios, escrito en la palabra, venció todas las circunstancias y adversidades. Actualmente, más de 100 misioneros se encuentran en el extranjero predicando el evangelio y ellos también han formado escuelas misioneras en cada país. Recientemente se ha establecido la Good News Theology School en Nueva York, una escuela que trabaja arduamente para la formación de evangelistas y para fomentar el intercambio entre pastores y creyentes. La misión Buenas Nuevas envió a sus primeros misioneros al extranjero en 1989 y desde entonces ha estado predicando el evangelio de forma activa en todo el mundo. El libro del pastor Ock Soo Park, El secreto del perdón del pecado y el nuevo nacimiento, así como otros libros, han sido traducidos en diferentes idiomas y han sido leídos por un gran número de personas alrededor del mundo. Las prédicas del pastor Ock Soo Park son transmitidas semanalmente en varias plataformas de internet y estaciones de radio de Norteamérica y el extranjero. La estación de transmisión GBS Kenia se estableció en el año 2009 para difundir la obra misionera en África, la cual sirve como punta de lanza en el esparcimiento del evangelio para el este de África. El pastor Oxupar viaja por el mundo sin cesar predicando el evangelio. Su labor y mensaje están presentes en distintas plataformas y medios de comunicación, haciéndolos de esta manera accesibles y disponibles en cualquier momento para todos. En 1986 se llevó a cabo el primer seminario bíblico en Mugunghwa, Busan, bajo el tema El secreto del perdón del pecado y el nuevo nacimiento. Este fue el punto de partida para el esparcimiento del evangelio. Actualmente, los seminarios bíblicos son llevados a cabo anualmente en ciudades de todo el mundo. Durante la pandemia por COVID-19, Dios abrió el camino para que el evangelio pudiera ser predicado en todo el mundo a través de los medios masivos. Como resultado, en la primera mitad del 2021, el primer seminario bíblico fue transmitido en 662 estaciones, en 62 idiomas y en 125 países. Dios transformó la crisis global en una oportunidad para que el evangelio fuese predicado en cada rincón de la comunidad global que no pudo ser alcanzada de manera física. El mundo entero fue cubierto por el evangelio, algo que ningún otro evangelista había logrado antes. Con el fin de confortar el corazón de las personas y de dar esperanza a través de la música, el pastor Oxupar fundó al Coro Gracias. A pesar de las deficiencias existentes, el coro fue formado con la esperanza de que se convirtieran en el mejor coro del mundo, y en el año 2009 obtuvieron el primer lugar en el Festival Internacional de Coros en Jeju, Corea del Sur, luego en Busan, Corea, en el 2010, seguido por el primer lugar en el concurso de Montreux, Suiza, y en el concurso de Riva de Garda, Italia, en el 2014. Finalmente, ganaron el primer lugar en el concurso coral internacional de Marktoberdorf, Alemania, en el año 2015. El Coro Gracias presenta la cantata de Pascua y la cantata navideña en más de 30 países diferentes mediante los campamentos mundiales, un evento de talla internacional que siembra sueños y esperanzas en la juventud. Donde sea que el evangelio es predicado, América, Europa, Oceanía, incluso en las remotas áreas de África, el Coro Gracias está presente. Ahora mismo, sus canciones están guiando a numerosas personas hacia el amor de Dios. El cambio en la juventud produce el buen desarrollo de la familia, de la sociedad y la nación. El pastor Oxupar estableció la Fraternidad Internacional de Jóvenes IYF en el 2001, esperando que los jóvenes que conoció mientras predicaba el evangelio en el extranjero pudiesen ser libres de problemas, tales como la violencia, las drogas, los problemas familiares y el alcohol, y que pudiesen cambiar a través del amor de Jesús. Hoy en día, IYF es un lugar de encuentro y de intercambio en donde jóvenes de todo el mundo pueden convivir y mantener contacto con un mundo más amplio, un lugar en el que los jóvenes tienen un papel importante, proponiendo soluciones reales ante los problemas globales, soluciones basadas en valores cristianos. Los jóvenes, siendo las estrellas que alumbran el mundo, están siendo guiados para vivir una vida donde ellos duermen felices y despiertan con esperanza. El pastor Oxupar ha implementado la educación para el desarrollo del intelecto, con el fin de que los jóvenes desarrollen una mentalidad sana y puedan convertirse en líderes del futuro. Funcionarios de diferentes gobiernos han reconocido los resultados de dicha educación, por lo que han organizado encuentros entre el pastor Oxupar y sus jefes de Estado. Dichas autoridades han quedado convencidos de la importancia de esta educación y han comenzado a promoverla. Las entidades gubernamentales que han conocido al pastor Park no solo han abierto sus corazones a esta educación, sino también al evangelio. Actualmente, IYF promueve con los ministerios de gobiernos sobre los procedimientos para que la educación para el desarrollo del intelecto pueda aplicarse de forma oficial en las instituciones educativas de cada país. Con el sueño de lograr la evangelización mundial mediante la unión del cristianismo a través de las Sagradas Escrituras y por medio de la reforma espiritual y la unión entre pastores, en el año 2018, el pastor Oxupar estableció el Congreso de Líderes Cristianos CLF en Nueva York, luego de percibir la gran necesidad de los pastores que practican el ministerio del arrepentimiento y la fe, y con el objetivo de resolver los problemas que hoy enfrentan el cristianismo, el pastor Ock Soo Park comparte la palabra con los pastores a través del CLF para que continúen ministrando como hombres conforme al corazón de Dios, tal y como se muestra en la Biblia. Cada año en Nueva York se celebran dos congresos mundiales de CLF en el mes de marzo y noviembre, al igual que en otros países. Grandes y pequeños congresos están trazando camino hacia una historia asombrosa en la cual pastores de todo el mundo predican el evangelio juntos, superando las barreras de la doctrina y las denominaciones. Ya han pasado 60 años desde que el pastor Ock Soo Park comenzó a predicar el evangelio. Existe una razón por la cual el mundo entero ha puesto atención en su labor, y es porque ejerce una influencia positiva al predicar la palabra de Dios. Es considerado un verdadero líder de esta era, ofreciendo cambios prácticos en la vida y no una educación basada en teorías y conocimientos. El pastor Ock Soo Park promueve la Biblia como único fundamento. Actualmente, incontables pastores de todo el mundo han decidido apoyar al pastor para esparcir el evangelio. Hace 60 años, el pastor Ock Soo Park decidió confiar únicamente en el evangelio. Hoy, él continúa conservando ese mismo espíritu gracias a que vive dedicado a orientar a incalculable número de personas para que se conecten con Dios. 보라, 세상 죄를 증하는 하나님의 어린 양이로다. 우리가 씻어졌고, We are washed. 거룩해졌고, We are sanctified. 의로워졌다. We are justified. 하나님의 은혜로 값없이 의롭다 하심을 얻은 자 되었다. 내가 그들의 죄악을 사하고 다시는 그 죄를 기억지 아니하리라. 여호와의 말이니라. 오직 자기 피로 영원한 속죄를 이루사 단번에 성소에 들어가사 eternal redemption. 영원히 우리를 온전하게 했습니다. Sí, estamos agradecidos a Dios, ¿no? Cómo Dios ha trabajado durante 60 años en nuestra misión. Ahora vamos a dar un fuerte aplauso al grupo Canto Esperanza, con una alabanza que nos va a deleitar esta noche, Sé Fuerte. Vamos a darle un fuerte aplauso. Cuando sientas que todo perdió su sentido, siempre habrá un te quiero. Siempre está Jesús en quien confiar. Cuando pienses que todo has perdido, no pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz, dijo en esta vida, respuesta de Dios a tu oración que le pediste. Amén. Cuando sientas que todo has perdido, siempre habrá un te quiero. Y siempre está Jesús en quien confiar. Cuando pienses que todo has perdido, no pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz, dijo en esta vida, pero antes te enseñaré, pero antes te enseñaré a ser fuerte. Si algunas personas se alejan de ti, no te sientas triste, quizás es la respuesta de Dios a tu oración que le pediste. Todo mal. Amén. Sí, demos un fuerte aplauso, hermano. Estamos agradecidos a Dios porque nos permite escuchar, ¿no? Las alabanzas, también el video documental, como decía el pastor, la felicidad entra por el evangelio, dijo, ¿cierto? Entonces, ¿estamos felices, hermano? Amén. Sí. Hoy también tenemos, ¿no? A Coro Nueva Alegría. Entonces, ellos nos darán No hay amigo como Cristo. Una alabanza también, ¿no? Vamos a dar un fuerte aplauso. Amén, hermanos. Sí. También, ¿no? Darles una recomendación, poner su celular en modo silencio o vibración para que no pueda interrumpir, ¿no?, el desarrollo de la predicación. Bueno, ha llegado el momento, ¿no?, más importante de esta noche. Y vamos a dar la bienvenida, ¿no?, al pastor Emanuel Kim de la iglesia de Lima, Perú. Démosles un fuerte aplauso, hermanos. Buenas noches a todos. ¿Cómo se encuentra? Para mí un gran privilegio estar aquí con ustedes esta noche. Por medio de la gracia de Dios, para mí, segunda visita aquí a La Paz de Bolivia. Hace más de 10 años, cuando yo viví en Bogotá de Colombia, yo visité acá para apoyar una Dirígete al norte. A continuación, da vuelta en... ¿Qué? Aymara, dice. No, no hay. Dirígete al norte. A continuación. ¿Dónde lo pongo? ¿Qué botón es? ¿Aquí? Al otro lado, al otro lado. Ahí, de ese lado, por ahí está. No, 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 mucho, mucho. Está debajo, ahí donde está enfrente, pero al otro, exactamente. Ahí por donde está, al otro lado del último botón. Está de ese lado. El otro lado, el otro lado. No, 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 ahí, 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 ahí. Ahí pongo el. Ajá. El verde, solo el verde. Dios es. Ay, ay, ya. ¿Solo el verde? Solo el verde. Ya está. ¿Te llega audio? ¿Te llega audio, hermano? No. No, dice. En un negrito. En un negrito puse. Ajá. Que le dé volumen al audio, al Ahora sí. Ya estaba, pero se ha apagado. ¿Se apagó? Sí. ¿Sigue? Sí, está queriendo, pero se ha apagado la pantalla. Ahora ha prendido. Ahora sí. Ya. Ya está. Ya voy a cortar el hermano que está traduciendo, que ya no está. Ya. Diosawa eligiwayi Israel markaru. Ukarakiw khithañtaki aka Mesías ukaru, uka Cristoru, aka mundoru. Aka 2000 marawa Jesucristowa naciwayi aka Israel markan, Belén uka markan. Diosawa eligiwayi israelitaru. Diosarakiwa escogiwayi uka naciñapataki, aka mundun naciñapataki. Uka Israel markantakixa, chaxa jiwasaxa amuysnawa qhanpinxa, Jesucristoxa 2000 añowa naciwayaraki. Ukatrakwa chuymanakasanwa jupaxa wiltata naciña munaraki. Jiwasan chuymanakasanwa, jiwasawa sumraki amuyasiñasa. Kunarus, kuntakisa aka Jesucristoruxa khithanixa aka Israel markaru, janiwa Bolivianax, sino Israel uka markan. Walja nacionanakatwa kunatsa Diosaxa eligiwaypacha Israel markaruxa, kunatsa Diosaxa wali munasiwaypachaxa, uki Jesucristox ukan naciñapatakixa aka Israel markanxa. Mä uruxa leyiskayätwa aka libro de Deuteronomio ukhanxa. Ukatwa aka Jesucristo naciñapataki. Janira liytkasinxa aka libro de Deuteronomio ukhaxa. Maynixa piensaspawa kuntakisa naspacha aka Israel markanxa. Wali especial markarakiw uka. Aka Israel markasti wali mayjarakïnwa. Aka Diosa markanxa. Ukatwa Diosaxa eligiwayarakiwa aka Israel ukaru. Diosasti walrakwa munixa sasaw sapxaraki. Mä uruwa nayaxa jikxatanaytwa, kuna razonampisa, kuntakisa elijawayapachaki Israel markara. Cha jilanaka, liyt'awayañäniwa Deuteronomio capítulo 7, versículo 7 ukwa. Deuteronomio 7:7 uk liyt'añäni. Jikxatapxtati Antiguo Testamentonkiwa. Ya, taqiniwa liyt'añäni 7:7. Janiwa jumanakaxa Diosaxa escogiwayktat jumanakarux. Mä uruxa purintanwaytwa, nayrax mä impactowakaspas ukhama. Nayaxa piensayätwa, nayraxa Diosaxa eligiwayiwa aka Israel markaruxa, Diosaxa walrak munawayi aka Israeluxa. Jesucristosti Israel markanrakwa naciwayi. Israel janjamakiwa, jupanakax chuymanjamanakïpxiwa, ukaxa, uka nacionasti pensayätwa, uka nacionaxa, jupanakax wal munapx Diosaru, jupanakasti fiel wali munapxarat, ukhamaw nayax pensayätxa. Pero kunasutixa nayax liyt'awaytxa, Deuteronomio capítulo 7:7 ukkhaxa, kunat. Uka razonatxa, kuna razonatsa Diosax eligiwayi aka Israel markaruxa. Aka Israel ukaxa, taqi pueblosa janiw, insignificantepinïnwa. Ukatrak wal munawayi Israelarux. Jesucristosti nacerakiwa uka Israel markan. Amén. Jesucristoxa 2000 pä maranwa naciwayantraki, ukarakiwa sapa mayni jiwasanwa naciyanraki munawayraki. Kuna chuymansa Jesucristoxa nacirakixa, kuna chuymansa Jesucristoxa nacirakixa, kuna chuymansa Diosan palabrapaxa nacirakixa, ukaw wali importantexa. Cristoxa jiwasan chuyma manqhasan, jiwasasti reconociñasawa, jiwasaxa insignificantitänwa taqitsa. Nayax bolivianotwa, aka bolivianots peorätwa mä, peor bolivianotwa ukham. Ya nayaxa ukhamawa mejor bolivianotwa sasaxa. Ukan chuymapanxa janiwa Jesucristoxa naskatpati. Naya manix piensaspaxa, nayax mejorätwa bolivianokatsa ukanxa janiw naskatpati. Aka peruanonakax sapxiwa cólera sapxiwa, no sé, bolivianxa kun sapxarakchi. Uk maynixa piensixa, aka bolivianotxa mejorätwa sasa, ukan Jesucristotxa janiwa naskiti. Maynix piensarakispawa 20 añowa nayaxa iglesiaru saraskaraktxa, mä iglesiaru, ukax janiw importkiti. Kunata. Diosan palabrapaxa, Diosaxa eligiw aka Israel markaruxa, Israelarus munarakiwa, Uka pueblox wali insignificantinwa, taqi pueblonakatsa ukatwa, ukan munaswayxa. Diosaxa jiwasaru munistu. Jiwasax janiw munktanti. Nayax fiel ukatwa Diosamp, nayax obedienterakïtwa ukham. Diosaw nayar munitu, Diosaw elegitu, janiw ukanxa. Aka pueblo de Israel ukaxa, wali insignificantintwa, ukatwa Diosaxa elegiwayraki. Ukatwa, ukanrakwa Jesucristoxa naciraki. Khitina chuymapansa Jesucristoxa nacirakixa, uka maynixa reconociwa nayaxa Jesucristona peoratwa, ukat ukanwa naciraki. Ukax maynixa ist'añtaq, tal vez munapxchispaxa bendición, bendición, ukaxa janiw. Aka Diosan bendicionapax kawkharus purixa, mä peorakaspas ukaruw purixa. Aka Diosan bendicionapaxa puriwa, nayaxa peoratwa taqitsi ukaruw purixa. Jumanakanxa khitinakatixa chuymanakapaxa peor reconocipkta ukaruw nacispax. Jesucristona chuymapawa, ukanxa nacirakiw Jesucriston salvacionpa. Diosan munasiñapasa ukarrakiw naciraki. Jichhaxa uñjañäniwa, kuna condicionaninsa uka Diosana katuqañapatakixa, yaqha condicionaw utjarakïnxa Jesucristonxa. Diosaxa elegiwayiwa Israel markaru, Diosaxa insignificantenakipaninwa. Thaqtañäniwa capítulo 6. Janiw jiwasan justiciatäkitix, Diosasti aka suma ur churawistux. Aka Israel ukasti pueblo de duro servicio ukhamänwa. Uka wali tercorakïnwa uka. Terco. Israel pueblo duro de servicio ukhamänwa. Reconociñawa. Ahora. Jesucristoxa Israel markanwa ukanwa naciwraki. Janiw khitisa amén siskarakiti. Diosax kamsawayxa, aka puebloxa, pueblo de duro de servicio, ukham sarakiwa. Versículo 24-naxa kamsarakisa, aka mismo capítulo, versículo 9 de Deuteronomio, ukax 1, 2, 3. Jumanakaxa rebelipxtawa, kunarutixa jumanakar uñt'apxsna ukhatpacha. Aka Israel jupanakaxa rebeldenakäpxänwa jupanakaxa. Kunarutixa jiwasaxa analisktanxa uka condición de Israel ukxa Jesucristona naciñapatakixa. Janiw kuna condicionasa utjkänti. Mala condicionänwa humanamente ukas. Janiw significantïkarakinsa. Uka maynixa uñtkixa phisqa condicionatxa. Uka jaqixa janiw may mi gracia de Dios uks katuqaspatix. Jupanakax wali malditonakawa. Pero rebeldíaxas, janiw nayaxa kuma rebeldíawa uka desobediencia ukas walikiw sasiskti. Wali importantiwa kunawsatixa mä usut jaqixa, usut jaqixa jak'achkaski aka doctoräkaru. Porque usutawa uka jaqixa. Uka médico janiwa ratuki churkiti medicamento. Ukatxa examen médico ukarrakiw apayaraki. Ukat uka médicoxa citarak luraskarak. Pacienteparusa cita lurawarak. Uka resultado utjkixa uka examen médicompixa. Maynixa examen médico churxaraki, kunasti mistkaraki ukhasti, uka resultado utjki ukhasti. Pacienteparuwa uka, jumaxa uka usunïtaw sasaw saraki. Ukatwa jumaxa katuqañaspawa, ukhamxay parlixa. Aka Bolivia markan kunjamchi lurixa. Jesucristoxa jiwasana médicosawa. Jesucristoxa jiwasan médicopawa, médico, aka médico mundanxa kunjamas lurixa, examenaru apay ukat, ukatxa kunastixa resultado utji ukaxa, ukrakwa yatichawayraki, kunjamsa Jesucristoxa jiwasampi trabajawayrakixa. Kunjams usunak qullawayxa, mä parte piense, 50% ukhak piensaraki. Janiwa yaqha 50%-xa pienskarakit, porque wali importantewa. Medicamentoxa wali importanterakiwa. Pero janira medicamento utjipxa, yatiñapawa kuna usus utjixa ukxa. Ay médico kunanitsa. Médico boliviano kunjamsa tratarakixa. Jumax janiw yatiñamäkiti. Kuntix. Uka pacientex yatiñaparakiwa, médicos yatiñaparakiwa. Jesucristoxa kunjamsa trabajarakixa, janira trabajañkatsa, Jesucristowa uka verdadera condición, ukwa yatichañ munistu. Jichhüruxa liyt'awaytanwa Génesis capítulo 3, uk liyt'awaytanxa. Génesis capítulo 3. Diosawa jakachkataway, Diosawa visitawayraki. Kunatsa desobedientenxa, kunatxa rebelderakïnwa. Jiskt'apxiwa. Kunsa desobediente, rebeldía. Jupanakax kunaks yatipxxa. Respuesta superficialakiw sati. Ukhamaw walja cristianokawa, walja engañatadas. Walja cristianokawa engañatarakïnxa. Mä ejemplo, jumanakax uñjapxtati mä películaxa. Jumanakax janiti mä películasa uñjapxta. Jumanakax uñjapxtat, uñapxtati películaxa. Mä película utjiwa pä grupo. Mä grupoxa wali phiruraki, mä gruposti cual, o sea, jiwanakakirakiwa. Uka películanxa utjapiniwa mä, kunastixa uka jaqinakax uñt'apki uka películaxa, janiw khitis kamskita. Khititixa uñch'uki uka Uka wali mä grupo jichhax wali phirunakaki, ukkhax wal nuwjapki ukkhaxa. Jupaxa wal kulirsaraki. Uka wali malditopanirakiwa. Ukax jiwañapawa, kunjamrak ukham luraspasti sasaw sixa. Walijanakawa, janiw maynis coincidirkiti, jupanak. Nayaxa wali uka grupo wali phirunakak janiw uk piensapkiti ukax nayät sasins. Nayaxa suma grupo ukankta sasapxaraki. Pero janiw khitis yatkitix, khitis yatix. Janiw khitis yatkiti, kawkïr grupotan siwasax. Walja jaqinakawa, jupanakaxa piensapxi ukham. Kunasatixa nasiwayki jichhakamaxa, walja jaqinakawa, walja ser humanonakawa considerawapxi jupanakpacha. Suma jaqinakakaspas ukhama. Ya, entiendipxit, kunas problemaxa. Jayankaskiwa Diosan agradecipatxa. Janiwa jupanxa Diosan salvacionpax janiwa naskirakiti. A ver, may Satanasaru invitañäni, a ver, camaranakampi, pusi camarampi, microfonompi, entrevistaraksna diablorusti, Satanasarusti. Jisktaraksnawa, jumaxa wali malditotawa sasisnax. Jumaxa infiernoru mantañtakitaw ukham entrevistan juparusti. Ukham jiskt'asnasti Satanasarux, Satanastax kamsasas jiwasar respondestatax. Ukhamatwa nayaxa, nayaxa infiernoru mantaspaw. Satanasasti, janiw Satanasax reconozkiti. Janiwa mä jaqïkixa rebeldëkaspati aka universo pachpanxa. Khitisa wali rebeldëkapnixa, Satanasaw rebeldenxa. Ukawa arcángel de Diosan, arcangelapanwa. Ukatxa Diosana criaturaparakïnwa, jupawa convertiswayxa Satanasarux. Jupawa convertiswayxa espíritu maligno ukham, uka Lucifer ukham, Lucifer ukhamax, Luciferarakïnwa. Uka Luciferaxani, ukawa convertiswayxaraki, uka espíritu maligno ukhama. Kunjamatsa Diosan enemigopäxarakiw, uka rebelderakïxänwa Diosan nayraqatapansa. Kunjamat. Kuna kawsatsa ukhamaxa tukuwayxix jupaxa. Jupaxa confiawayiwa jupa pachparu. Jupaxa considerasxarakiwa kusa jaqït sasinwa. Kusatwa sasin, ukham piensawayxa. Lucifer, ukaxa mä criaturanwa. Nayaxa maqaqaniwa, uka Lucifer ukasti, uka arcángel, ukaxa Diosana criaturapanwa. Diosawa juparu criaturawayraki, sabiduría churawayraki, inteligencia churawayraki, gloria churawayraki, poder churawayraki. Taqi kunwa churawayxa. Diosawa churawayi, Diosawa regalawayi ukanakxa. Diosaru sirviñapatakiwa. Ukatakiwa churawayi. Diosaru sirviñatakiwa Dios. Diosana gloriapatakïnwa. No sé, jumanaka entiendipxista janicha. Esposaxaxa, janira makat salonaruxa, makat kirista ukaxa, salonaru makatañ ukaxa. Jiskt'awaytu. Isthapisaway ukaxa, nayax jiskt'awa kunjamäkta. Nayax phirutaw sasa sarakta. Phirutaw sasa sarakta. Cambia, cambia, sasa. Maxa cambiam sista, pero ukatakixa alañamawa yaqha sasta. Ah, walikiwa. ¿Entiendipxistati? Uka visitap, jupaxa nayana warmixawa. Nayaxa ya trajetax jiwitakïtwa. Warmixasti q'ala q'añu isipasa, aka jilanakax kuns piensapxanixa. Uka pastor hermano, kunjamsa jupax tratixa esposaparuxa, sasa sapxani. Bolivia ukhamaxaya. Independiente ukhamax, solterox solterompix walikiskarakiw, pero chachampi warmimpixa mä matrimonioxa, uka wali importantewa. Warmixa kunawsatixa terno churasi ukax siemprepiniw uñaqtita. Uka manchampi, kamsapxanis jilanakax manchamp makatay ukax. Ay, pastor, kunat, kuns lurarki, kuns ni siquiera planchkarakis. Ukham piensapxaspax. Pero Diosawa permitiwayi gloria. Diosarakiwa Lucifer ukaruxa poder, hermosura, inteligencianaksa, sabidurianaksa, Diosaw churawayi. Diosar gloriampataki. Janiw jupa pachpara Lucifer, sino que Diosaru alabañapatakiwa. Jupawa criaturan, Diosan criaturapaw, tío. Inteligencia, sabiduría, hermosura, uk churawayrakixa. Diosawa churawayi taqpacha. Kunas pasawayxa. Uka Lucifer ukasti, jupawa apaqaway. Uka Lucifer ukawa apaqaway. Kuntixa, jupaxa kunastixa dueñantaswayki ukax Diosax churaway, jupaxa, jupa pachpaw dueñasway. Ukatwa chuymapax wali altanerowa tukuwayxaraki. Ukat uka chuymapampiwa wali alterosa, ukaxa uñjaswayxiwa jupa pachpar, kunjamansa. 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 Kusanti jan ukasax janicha jan walkänxa. Diosatixa regalawayktän jupar ukaxa. Diosawa jupar regalawaytäna, jupa pachpankaspas ukhamxa. Chuympasti walrakwa. Ya walikjamänwa. Uka Diosana reinopanxa, uka universo enterpachanxa, aka planetapacha entermanxa, aka Bolivia enterpachanxa, Diosakiwa suma jaqixa. Ukatwa uñstanawayiwa mä criatura. Ukax jupax piensaraki nayax sumatwa sasaw saraki. Mä paisanxa, pä presidente utjaspa ukaxtxa, ukan paz utjispati. Janiwa. Mä paisanxa pä presidente utji, pä cabeza utjaraki. Ukas maya paya kimsa phisqa suxta, walja utjaspa. Janiw ukhamäkit jilanaka. Mä paisanxa pä presidente utjisxa, mä walja problema utjarakinxa, wali conflictonakas utjarakispaw, guerrarkam. Maynixa paz utjanikixa mayniw jiwañapa. Pero janiti maynisiwkixa janiw maykutsa ñapäkit. Maynisipisa, sañapi. Uka reino de Diosanxa problemaw wakiswayxi. Ukatwa mistu signo akarik. Uka reino de Dios ukanxa mä guerraw utjänxa. Uka Satanasawa, uka arkinakampachaniwa, jupanakawa rebelaswapxi contra Dios ukar. Kunatsa Luciferaxa rebelde wa tukuwayxixa, Jupaxa jupa pachpawa considerasinxa nayax sumätwa sasin. Jupa pachpawa amuyasinxa kuswa lurista sapakixa ukham piensayan. Ukawa Dios Satanasana chuymapaxa. Ukanwa corazón rebeldes utjaraki. Diosawa crearuwaki Adán jaqiruxa. Adán ukasti janiw rebeldekänti. Adán ukax janiw desobedientekarakïnti. Pero Génesis capítulo 3 ukaxa, Adán ukaxa desobedienterakïnwa. Uka rebeldiawa, kunasa rebeldiawa, desobediencia ukanakaw. Ukhamwa piensapxaraki. Nayaxa janiw Adanjamäkti, yaqhätwa sasawa piensa. Nayaxa Diosarwa mandamientonaks phuqhañ munarktwa sasawa sasa. Ukatwa nayax diferente sasawa sarak piensaraki. Uka rebeldía, uka rebeldiañapatakixa, nayaxa sumätwa. Nayaxa sumwa lurakiristxa, nayasapatxa luraristwa, ukham piensa. Jichhürux walja cristianokax kuns piensapxi, Adanax ukax rebeldenwa, nayax obedientetwa sasaw piensasipxi. Ukax, ukham obedienteñtaki. Ukaxa, maynix piensa nayawa kusatxa, jupawa rebeldex sasaxa, jupawa desobedientex sasaw saraki. Ukax piensaraki, janiwa obedienciasäkaspati Diosan palabraparusa, janiwa. Janiw puerkaspati, si. Biblian misturakiwa, aka rey de Israel ukawa, uka Saúl satänwa. Uka Saúl satänwa. Diosaxa jaqtawayxiwa uka Saúl ukaruxa. Uka kunartix salvowaxa janiwa iskänti Diosan palabrapar. Amén. Amén. Jupaxa janiwa ist'añ munkänti Diosan palabraparu. Jupaxa janiwa Diosan palabrapar. Uka Saúl, este, kunasa, jupaxa janiwa obedeciña puyrkänti. Aunque jupax wal munänxa, pero janiw puyrkänti. Kunachan puyrkänxa, aka chuyma manqhanxa. Nayaxa kuswa lurañ munarakiyätxa aka ismarkaxaru. Nayaxa kusa lurañ munarakiyätxa. Ukhampinïnwa, ukatwa, kunartixa jupax ist'änxa Diosan palabrapxa, pero jupax janiwa ist'añ puyrkänti aka Diosan palabraparxa. Jupaxa, jupaw phuqhunxa Diosan palabrapar. ¿Entendiste, janicha? Jupawa obedecenwa Diosaru. Uka forma pacharu. Chikat hermanakasti. Ya, invitawirista mä cenaru. Mä ejemplo. Nayax invitirista mä cena. Nayaxa preparawaytwa aka sopa, wali kusa. Pero uka hermanax mallt'away ukax kusawa, siwa. Uka sopasti wali musq'apinirakiwa, sasawa. Nayaw preparawaytxa. Kusañapataki. Familiaxasti ist'aniparakiwa. Ay, kusarakiwa. Pastor, uka sopax kamsatasa. Ay, hermana, Uka suplementokixa 500 dólares. Uka sopax 500 dólar americanowa. Wali carowa. Uka sopa lurañatakisti. Uka utjarakiñapawa 500 dólar, ukas utjarakiñapawa. Ya, ukhampachasa yatichapxita. Kamsatasa uka sopaxa. Naya, juma yatiñ muntati, saya, nayax munta. Hermana, uka sopasti satawa sopa de cachorro satawa. Sopa de cachorro sa. Janiw manq'añapäkit, hermana. Nayaxa prepartwa aka sopa. Aka hermanaru agrañantakiwa prepartxa. Kuna intencionampisa nayax prepararwaytxa. Juparu sirvintaki. Ukatwa nayax invitawayta uka manq'añapataki. Kunas problemaxa, nayaxa prepartwa, nayan guskitu ukhamaru. Janiw kuna mala intención utjarkintxa, nayan intencionxaxa agradañ munayatxa, aka hermano janiwa manq'añ purkänti. Kunat. Acaso anutak sopaxa janiw ukhamäkichiw. Jiwasaxa espiritualmente ukanxa. Uka rey Saúl ukasti, jupan nayrapampixa, jupax amuyasina nayax obedientït sasin. Manerapan ukhamwa umuytanxa, ukawa problemanxa. Aka obedienteñatakixa, janiwa jiwasana obedienteñapäkit jiwasan maneraruxa. Aka Satanás ukasti, ukaxa, jupax kusatwa sasarakirxa. Ukatwa, ukaxa. Amén. Uka wali desobedienterakinxa. Uka jakastasawayarakiwa Adanaru. Kunasatixa jupaxa Satanasan parlaskan ukkhaxa, kunasatixa corazonan chuymaparuxa, ukax mantantawaynin. Kawkirisa corazonan Satanasan chuymapaxa, uka chuymaparuw mantantawayxa. Ukax maynixa Diosa. Khitisa malditonakaxa Diosan nayraqatpanxa. Kawkirisa Diosan nayraqatapanxa, Jeremías capítulo 17. Jeremías capítulo 17, versículo 5, uk liyt'añäni. Jeremías capítulo 5. Uka Jeremías capítulo 17, versículo 5, uka taqñäni. Uka chuymaparaw apantaspa ukaxa. 17:5 uk liyt'añäni, taqpacha liyt'añäni, una, dos, tres, cuatro, cinco. Ukaxa apkatarakiwa, chuympasa jalaqtasarakiwa Diosatsa. Uka malditowa mä chachax confiaki yaqha chachar ukax. Nayax wititatwa. Ukaxa, ukaxqiwa jiwasan khitinakasa wali malditoxa. Khitinakatixa confiapki jupanakpacharu, ukaw malditoxa. Kunawsatixa maynixa confiakaspaxa, pasankusaxa Dios chuymapawa jayankaski. Diosakiwa wali kusa jaqixa. Uka jaqixa jalaqtaswarakiwa uka iglesiapatxa. No sé si jumanakay Diosatancha. Uka Diosakiwa wali kusaxa. Diosatakixa mä wali kusa Diosatwa. Kuna chuymampisa mistanixa aka Diosan kuyampitixa. Kunasatixa Adán ukaxa juchachaswayki ukaxa, janirakiwa uka fruto de la ciencia del bien, del mal uksa manq'tix. Kunasa jupaxa abandonawayxiwa Diosarusa, ukhamaw siw. Porque jupaxa wali confianxa jupa pachparu. Ukatwa jaytantawayxi, ukatwa abandonawayxarakiwa. Jupaxa, kunasatix jupaxa razonak churiwi parecer ukaruruw churaxa. Janiwa Diosan palabraparuxa. Jupawa Diosaru jaqtaway. Ukaw wali jach'a maldadaxa. Ukatwa Thaqtañäniwa, aka Jeremías capítulo 2 uk thaqtañäni. Jeremías capítulo 2 uk thaqtañäni. Uka versículo 13 ukwa thaqtañäni. Aka Jeremías capítulo 2, versículo 13. Jeremías capítulo 2, versículo 13. Ukanwa explikt'istani. Qhanpachwa explikt'istani san aka, phuqata, phuqata. Pues, ya, taqini liyt'añäni, maya, paya, kimsa. Puebloxaxa pä phuch'wa lurawayi, nayaruxa jan uka cisternakaruw kuntatawayi. Uka 2 metros puchxa. Nayra maldad kunasa abandonawayxiwa Diosarusa. Uka Génesis capítulo 3, ukanwa, kunasatixa uka manzan abandonawayt, ukasax. Jupawa abandonawayxaraki, uka kawkïr segunda maldadxa. Ukax allsupxänwa mä phuch'u cisternaxaspa ukham. Janiwa uka cisternaxa walkiti. Kunasatixa Diosar abandonawayxa, Diosar jaytiwaxa ukhatxa, ukhatwa esperanzaninwa explictanchani utjari pachpa manqhar. Jupanakaxa kawasipkiwa. Uka jiwatakikiw mistuspaxa, ukawa wali maldadax. Kunasatixa abandonawayxän Diosaruxa, ukatxa esperanza, expectativa, ukhamänwa. Aka humanonakaxa conseguir munänxa, kusakaspas ukham. Akaxa segunda maldadawa chachanakatakisa. Diosaxa kuna chuymanisa, aka humanonakatakixa, jupanakax jisipxaspa maldadanakapa, ukatxa chuyma manqhanakapata. Ukatwa jupanakax kutt'anipxiwa, arrepentisxapxarakiwa, ukatru uka entiendepxisataricha. Jichhürunakaxa kunjamsa jaqinakapïsapxi. Uka jach'a tukuyaw uka salsax siw. Cumbia. Cumbiax purinirakiwa aka Bolivia markaru. Kunsa piensixa? Adulterio, homicidio, jiwayañtaki, k'arisiñtaki, envidiasina, ya, codiciarakiw, uñisirakiwa. Pero nakar sapxiw cólera. Uka chisme iranaka ukhama. Jaqinakaxa piensapxiw taqikunaw jan walkit sasaw sapxaraki. Ukax sapxarakiwa jan walkit sasina, ¿entiendepxta? Malas ukhama. Pero Diostakiste, uka kawkïri problema principalpa. Ukatxa wali waljamänwa. Pero ya entiendepxsmat, entiendepxastati, ukhamwa Satanasax wali engañaway. Satanasana trabajaparakiwa. Ukatwa Jesucristoxa puriniwa aka markaru. Obedientenakampi jikisisa jutarakitana. Kawkhankirak obedientes. Uka monte Sinairus purintarakïnwa. Jupanakasti prometirakïnwa Diosarusa. Ukaxa jupanakax sapxarakïnwa, jupanakaxa p'iqipxarakïnwa, jupanakax sapxänwa, nanakax obedecipxäwa, phuqhapxarakiwa. Taqpach mandamientokan ukhamwa jupanakaxa jurasiwapxaraki. Jupanakaxa jurapxarakitänwa, jupanakaxa janiwa Diosan ukarsa obedeckarakit. Jupanakax jurapxarakiwa. Uka Moisés apsurnakiwa, Diosaw entregawayxaraki. Uka Moisés, ukasti wali montetrakikaspas campamento de Israel ukaruw purintaniraki. Nayrüru urusti, aka ley de Dios lleganay, purinayki ukasti, aka campamento de Israel ukar. Uka israelitanakaxa katuqawapxarakïnwa bendicionanaka. Uka israelitanakaxa katuqapxänti. Aka nayrüru utanxa Diosan leypaw purintaniwaraki, janiwa bendiciones puriniwakit, solamente purinikiwa maldicionaw purintaniwaraki. Puriniwa, jiwañawa puriniraki. Ukax lamentaciones purinikiwa, angustia, sufrimientonakas ukham. Sí. 3000aw jiwarawayraki. Uka kimsa chachanakaw jiwarawayxi. Warminakasti qawqhanis janiw yatiskit, janiw khitis yatkirit. Uka walja jaqinakaw purintanxa. Aka ley, Diosan leypas purinakiw. Aka ley, Diosan leypaw purintanwa Israel markarusa. Jupanakax janiw phuqhapan puripkit. Jupanakax janiw phuqhañ puripkänti. 10 marani ukhasa. 100 mara pasax ukhasa kamasanirakiw purinkarakit. Marto uka pali, uka janirakiw phuqhawakit. Jupanakaxa considerapxarakiw, jupanakas obediente ukaspa ukhamänwa. Uka Israel ukasti, jupanakax khurapxänwa, Diosan nayraqapatakita, jupanakax phuqhapxänwa. Amén. Amén. Ukhamata janich ukhama. Kunasatixa, maynixa calculapxtaxaya, qawqhaskapachanxa alcanceti, uka pagintakixa alcanceristi. Kunasatixa, purini ukkhaxa, nayaxa, Sí. Aka israelitanakasti ukanakax firmawapxarakiwa mä contrato. Aka Diosan leypaxa mä contratorakiwa. Aka ley, Diosan leypaxa mä contratowa. Éxodo capítulo 19. Éxodo capítulo 19. Éxodo capítulo 19, versículo 5. Diosaw obligawayi aka Israelaruxa. Janiw ukhamäkiti sarakiw, pero obligawayiwa Israel markarux. Aka versículo 19 ukhanx sarakiwa, taqinipxtaxa, janira Diosaxa, porque ukkhaxa Diosax sawayawarakiwa Moisesarux. Aka Moisesaxa uka palabraxa jumaxa phuqhayätaw sasa. Taqinixay katuqapxtaxa. Juma liyt'aspati? Pues, mi especial tesoro sobre todos los productos es la voz. Jumanakasti mä reinopxatiwa sacerdotes, ukatxa santa, santa. A los hijos de Israel. Diosax sarakiwa Moisés ukaruxa, kamsatans uka Diosa palabra. Versículo 5 ukasi. Ukax aka especial tesoroxakiyatix nayankiwa taqpach aka uraqinakax. Jumanakaxa mä reino sacerdote, mä jaqisa santorkiñapawa. Versículo 5 taqtañäni. Akanxa jumanakaxa español ukspa yatiqpxaraktawa. Uka pactosa imapxañamparakiw siwa. Ukhamat janich ukhama. Condición utjixaya. Uka siete condicionalach utjaraki. Altorkiñapawa. Ukaxa siete condicional. Janiwa sedición. Janiw, siete condicional. Jumaxanakax ist'apxätaxa, jumaxa guardapxarakitaw nayan pactoxa. Jumanakaxa especial tesoropxarakiniw. Uka suma jaqiraki, suma sacerdotenakaki. Jupanakaxa kamsapxtasa. Jilanaka taqiniw ist'apxät suma, Diosawa churawayi Israel markaru. Janiw jupanakan. Ya, ¿entiendepxistati? Mä cristianoxa kunjamsa ukhama wal llakiskixa, pero Diosana, Diosan, pasti phuqhantañapaw cumplimientorakaw. Ukatwa, ukawa phuqhantara, pueblo de Dios ukar. Diosaw jiwasar churawiraskita, ukham piensapxa. No sé. Akan Diosan palabrapaxa qhanpachrak jiwasar saskarakistax. Diosawa churawayi aka la ley ukaruxa. Janiw jiwasar dependkiti, Dios, Israel markan dependitaw. Versículo 5, 6, 7 ukanxa. Jutantaniwa Moisés ukaxa, warmimpi champi uka taqpach desierto. Aka respuestaxa israelikunxa mayapaya kimsa. Taqpach pueblonakawa, uka mä satakiwa sapxänxa, kuntixa Diosax jiskchixa, ukaw lurapxäm siw. Pero Moisés ukasti prefirió a la alcaldía. Jiwasaxa, jiwasaxa. Taqpachanakanawa, jupanakaxa jurapxarakïnwa Diosan nayraqatapansa. Aka puebloxa munänwa Diosan leypa. Mä leyxa mä contratokirakïnwa. Khititixa firmikuxa, ukaxa Israelawa. Contratonwa firmawayxaraki. Kunjamsa jupanakax kunsiripxänxa. Ukkhaxa, jupa pachparuw ukham, mä pueblo excelente ukhamas tukarakïn. Uka pueblo wali obedientew. Ukax phuqhayasiñ munarakïnwa, uka mandamientonaks phuqhañ munarakïnwa. Jupax analizanaks walrak ukat pagrista ukham piensarakïnxa. Kunasatix analizki ukhaw firmxatawarak. Ukatxa nayax pagañ munaraktwa. Jupanakawa kunatsa phuqhatchitwa. Jiwasa phuqharaktanxa. Jiwasaw pueblo sumaqnakïnwa. Jiwasax obedienterakïtanwa. Jiwasaxa Aka Israel ukaxa, jupa pachparuwa consideración. Jupa pachpachawa kusa capaz satwa sasarakïnxa. Ukatwa jupanakaxa katuqawapxi uka Diosan leypat. Ukatxa mä por la voluntad de Dios uka pachparakiwa. Amén. Amén. Uka Diosan leypaxa. Diosawa apanwayti. Por favor. Wali extrañarakïnwa. Pasa phaxsi janiw yatiskit kunasay, phuqhachawaxa. Ukhamaw jupanakaxa q'al chhaqtawaxa. Uka Deuteronomio capítulo 9. Deuteronomio capítulo 9, kunjamtixa Diosaxa uñacht'awaykixa aka Israel markaruxa. Kunawsatixa Egiptota mistunuwayki ukaxa, aka suma uraqiru purintaki. Uka israelitanakaxa wali kunsisapxanapïnwa. Oh. Pero, sí. Uka Israel ukasti, jupa pachparuw considerarakïnxa. Sí. No. Jupaxa uñjawan aka Israel markaxa, Israel uñjarakïnwa. Obedientenxaya. Ukaw problemaxa. Jilanakaxa, kunatixa, manzana, janiw nayar sapxitit manzana sinxa. Por favor. Janiwa nayar sapxitätat manzana satax. Nayarux wal un gustito manzanax. Kunasatixa nayaxa manzana maqat ukkhaxa jucharayäta. Jumanakaxaruxa gustapxtam manzanaxa. Mä pregunta. Aka fruturuwa, uka fruto, uka frutos de la ciencia del bien y del mal, ukhamaw. Aka creyente, Diosan creyentepaxa, jupanakaxa equivocadamente ukhamwa uñt'ay. Aka fruto de la ciencia del bien y del mal, ukax pä caractertaniw ukax. Mä partexa sumaqraka, ukatxa yaqhampirak ukhamasa. Aka fruto de la ciencia del mal, ukhamxa, uka fruturuwa Adán, kuntixa jumatixa manq'antawayxtaxa kunakampisa, ukatwa jumaxa jiwxätawa sasaw saway. Jiwätawa siw, uka frutuwa. Janiw utjkiti. Uka fruto utjarakïnwa pä saborani. Manzana. Aka papaya, La Paz, uka saborawa, uva, uva ukhamäkaspas ukhamarakiwa. Ya, janiw, imposiblewa. Taqpach dus uka utjakixa. Uka janiw ukhamäkaspati. Uka fruto está, fruto de maldición. Uka, kunatixa umanakaxa manq'antawapki ukaxa frutxa, aka jaqisti, uka desconectataxäna. Umanakasti, janiw aka aceptañch puedkarakïn, Diosan palabraparux. Kamsisa, ya, janiw walkit siw. Ukax janiw walkit siw. Khitis yatix siw. Kunasatixa jupanakax manq'ataxa, jupaxa, yustupaki ukanasapxa, concienciapanxa, punto de vista ukanxa, uka afectatanwa, contaminatanwa, fruto de la ciencia del bien ukham siw. Waliki ukhamakiskanwa, kunas janiw walisktaxa, walikiwa. Ya, walikiwa. Diosax siwa, janiw walkiti siwa. Ya, jaqix kamsisa, janiw nayar gustkitut siwa. Ya, jilanakax. Uka influencia de la ciencia del bien y del mal, ukhamaskiwa. Kunatixa iglesiaxa ukax janiw walkit sasaw six. Pastor kunjamäkitixa. Pastor kunjamakïktasa, pero qhipatsti. Walikhamakiwa. Ya. Walikhamakiwa, janirakiwa. Ukhamaw jaqinakaxa sarnaqapxi. Humanonakax janiwa aceptañ puyripkiti, ist'añ puyripxaspa, pero janiwa aceptañ puyripkiti por fe, 100% ukatxa. Janiwa aceptañ puyripkiti 100%xa, uka Diosar confiantikikitixa. Jupanakaxa, uka razonapar, jupan razonapäkis Diosan palabras ukham sarnaqapxi. Diosax kamsawayi Saúl waraxa. Diosaxa sawayiwa, Saúlurax sawayi taqpach tukjañapäwa siwa. Kuntixa Amalec taqpacha q'al tuksuñapänwa. Amén, sañapän Diosax. Ya. Amén, Señor. Destruiwarakiwa Amalec markar. Uka Bibliax kamsisa, 1 de Samuel capítulo 15, ukanx kamsarakisa, Saúl destruyó a lo... Kunatixa Saúlax uñjkän Amalec ukarxa. Kunatixa Saúl ukax walikiniwa, walikirakiniwa, mayjan walki, walki ukham. Ya. Uka Samuel purinki ukhaxa, ukhaxa tuqawayiwa. Tuqawayiwa Saúluruxa. Ay, kunatsa jumaxa, akanakwa animalanakarux kunatsa waxsta. Saúl kamsawaysa. Sí. Sacrificañsakiwa. Ukxa sacrificañtakiwa, ukhamarakïspati. Ya sacrificañtakikiw, kunasatix nayar jan walki, kunatix sumanakäktxa Amalec markanxa, jupawa Diosar sacrificañtakiwa. Diosatix jan aceptkirixa, Diosaxa taqikuchaw jumar jan walkänti. Amén. Ist'apxita jilanaka. Romanos capítulo 5 uk thaqtañäni. Romanos capítulo 5 uk thaqtañäni. Versículo 12 uk. Ah, qué reloj de Bolivia, warra tukipini thuqtaway. Ya, no sé qué te. Romanos capítulo 5. Ya, jumanakar sum liyt'apxam. Romanos 5:12 siw, 2, 2, 3. El pecado, uka juchaxa mantantawayi mä jaqiru, mä jaqiru. Aka juchanakaxa mantantawayiwa, aka mundoru mantantawayi por causa de un hombre, ukham mantantawayi. Sapakit mantantawayixa, pecadoki mantantawayi. Ya, chikatki sino que nayaxa obedientitakiwa sat, santo sello. Kunawsatixa Adán ukaxa jucharak lurawayki ukaxa, kunawsatixa jacha Adán hermanotaki ukaxa. Nayaxa pä wawanit, pä yuqanitwa. Janira jupanakan nasipkän ukar kawkhankasipkänsa. Janira nay nasktxa, ukhax kawkhankaskayatxa tataxan, ukhatxa abueloxa, ukhatxa uksankaya. Ukat taqiniw kuttawayxsanxa. Adán manqhankänwa simientetxa. Taqiniw ukhamänxa. Aka Adanan manqhapankayatwa, aka mundosti ukham anajiñawa. Kunatixa Adán ukaxa, janirakiw, pachpakis taqpach umanakawa. Kunatixa jiwasaxa nasktan ukaxa, janiw Diosar nasktanti. Jiwasaxa nastanwa aka mundo de Satanás ukampiw nastanxa. Chikat iglesianakax kunsa yatichapxixa. Diosaxa taqina tatanakapapasiwa. Khitis uk parlki ukax. Khitinakatixa janiw Diosan palabra parlkiriki, ukanakaw ukham parlarki. Jilanakasti wal. Jupax criaturan sirkurix yuqa, yuqa wal. Janiw jupaxa Diosan wawapäkänti. Jupaxa criaturanwa. Diosan criaturapanwa. Ukaw wali rebeldenxa. Uka lluqsinxa. Aka pecado mantanta en Adán. Jiwasasti juchar jaqiyätanwa uka Adanatxa. Jiwasasti, janiw jiwasaxa jucharaktantix, uka tunka mandamientonaksa phuqhantakïkiti. Janiwa confundisipxätat jumanakaxa. Jiwasaru juchanakasax mantxäna, nayrawa mantantanwaxan, ukhatwa jiwasaxa jucharayätanxa. Kunatixa mistanwayki ukhaxa, jupaxa mistanaksanwa. Aka pecado mantantawayxa, pecadokiw jiwasaru mantantawayistu. Jiwasaru mantantawayistu. Jiwasaru mantantawayistu. Mora en bien. Jiwasarpachaw maestro. Taqiniwa juchanak lurakanwapxixa. Aka juchax mantantanwayxa, jiwasaru mantantawayxa. Aka muertewa mantantanway jiwasaru. Nayax jiwatätwa juchanakax layku. Mä jaqi jiwatax kuns luraspax, uka muertox kunsa buenanaks luraspaxa. Uka tapt'asintakisa. Ya, pä tapt'asintakis mistarakiw. Ay. Jiwasaxa jiwata, jucharakiyätwa, jiwatatayätanwa, uka juchanakamp layku. Yaqha pasajerowa thaqtañäni, Romanos capítulo 7, versículo 18, uk thaqtañäni. Apóstol Pablona testimoniopaw ukax. Janiwa uka testimonioxa mä ladronatakïkiti. Janiw uka testimoniotakïkiti mä vicioso rakasa. Janirakiw mä testimoniox uka delincuentex. Testimonio de apóstol Pablo ukhamaw. Apóstol Pablo jupaxa delincuententi. Apóstol Pablosti delincuententi. Janiwa. Janiw delincuententi. Janiw parltxa. Apóstol Pablo parlaway aka palabratxa. Ya, taqiniwa liyt'awañäni. Kamsisa. Yo seré mi, no, es mi carne. Janiwa jakkiti cosas. Kunatix nayan mañasaxa walikiskiwa jiwa, pero janiw kuns lurañ munkirakti. Ukhamaxaya. Amén, sapxamcha. Apóstol Pabloxa reconocewiwa, entiendewaxarakiwa, janiwa nayanxa cosas jakkit kamsisa. Nayan mañaxaxa, pero janiw confundipxasmayt, el bien. Engañatarakiwa Satanasatsa. Nayaxa kus munaraktxa, nayaxa janiw kusanakani, suma kusanakani, nayaxa esposanïtwa. Aka esposaxaxa, aka warminakatsa wali kusapiniw aka mundotsa. Nayax mä warmixa, warminïtwa. Nayaxa casarasiña munaraktwa. Ya. Nayaxa warminïtwa. Día 28 marka ukhawa cansawatxa. Jichhaxa, jichhüruxa, yaqhampiw casarasiñ munaraktxa. Ya, janiw, janiw. Kunjamarakispas, warminïtwa nayaxa. Nayaxa warminïtwa, warminïtwa, nayaxa janiwa yaqhampi casarasiñ munkti yaqha warmimpixa. Nayaxa janiw bien ukanïkti. Maynix jani utjkitixa ukani, kunatix utjki ukani, ukani. Ya, ukanïchixay. Yatixa, kuntixa, porque ukaw. Ya, amén sapxasmati. Solteronaka utjiti, solteronakasa, casarasiñ munapxtati. Diosan graciapampi. Soltero, soltera, uka utji. Ukatwa casarasiñ muni. Ukwa munapxi, ukat janiw utjkiti. Ya, jiwasaxa kunatsa janiw walikïkiti, ukatwa jan muni. Umanakax kuna chuymaniñapasa. Kut'añapawa khititixa Diosaruwa kusanipxi, ukharu kut'añapa. Jaqakiwa, sapakiwa, kusanaksa jaktayañ munipxi. Jiwasat janiw kunas sumas jakkarakiti. Hermanonakax ist'apxam suma, aka janiwa intindipkistat, ¿no? Uka Diosan palabrapak phuqhañtakixa, kunasa, aka, janirakiwa oracionanaks utjkiti, janirakiwa sacrificionaks utjkiti, phuqhañtakixa aka Diosan jiwasax necesitanwa, janiwa jiwasax phuqtanti, janiwa sumanakani utjkituti jiwasanxa. Ya importantewa, kunatsa Diosan leypaxa purinixa aka mundurxa. Kunatixa, janiw utjkänti juchanakasxa, janirakiwa la ley ukas utjkarakïnxa. Pecado, aka mandari taqpachaniw mantantawayi aka mundurxa. Adán jaqitwa mantantanawayxa. Walja marnakat ukatxa Moisés, ukawa mistuntanarakixa. Ukhamat ancha ukhamäkixa. Ya, jumanakax ist'apxit suma. Akarux mantantaniwa, juchawa mantantani. Ukatxa Diosan leypas mantantarakiwa. Kunjamsa jaqinakax piensapxa. Janiwa yatipkit suma. Uka ignorancia utji ukatwa. Jupanakax piensapxarakiwa pensamientonakapatsa. Kunjamsa piensapxa. Pecado mantantani, Diosan leypa mantantarakixa. Ley puririxa. Aka juchasti mantantanakïn ukatxa pantana. Aka propósito de la ley ukaxa. Ya, jiwasan juk'a juchantakiw ukham piensapx, pero janiw ukhamäkiti. Mä Diosan thaqtañäniw, Romanos 5:19 uk thaqtañäni. Romanos capítulo 5, versículo 19, uk thaqtañäni. 5:20. Ya, katupxtat jumanakaxa, liyt'añäniwa Romanos capítulo 5:20. Aka leyxa mantantanawayiwa, aka juchanakaxa jan juk'ampiti. Kunasatixa Juchanakaxa amuntawayxarakiwa, gracias. Jumanaka inglés o español liyt'añän. Ya, taqpanin liyt'añän. Maya, paya, kimsa. Aka leyxa mantantanwayiwa aka juchanakaxa disminuyñapatak. Pero kunatixa abundanawaychi ukaxa. Nayat jan waliriktxa. Kawkïr jan ley sum luriktxa. Aka leyxa. Walja cristianonakawa ukham piensapxaraki, ukham liyipxaraki. Qillqataskiwa, aka leyxa abundañapawa, kunatix abundawayki. Aka juchanakasti disminuyñatakiwa, abundanakapawa, gracias. Aka leyxa purintanapiwa disminuyñapataki, janiwa. Abundañapatakiwa juchanakas. Aka pecadoxa abundañapawa siw. Ya, jayt'uñataxa q'umakispas como. Jayt'uñata, ya. Uka q'al walja polvonakawa mistapxaraki. Ukhamxaya. Uka polvosti yaqha chiqatwa, q'umanwa, ukat yaqha chiqatutixa. Kunasatixa pichayam pichut ukaxa, uka polvo yaqha chiqatwa tantawayi. Aka polvoxa akhankiskanwa, uka polvoxa akhankiskanwa. Pero pichutatwa, ya wali q'añuwa siw. ¿Entiendipxasati? Aka Diosan leypaxa escuela espiritual ukham satarakiwa. Jiskt'asipkistawa. Janira aka ley purinki ukkhaxa, jiwasax kuns piensayätanxa. Obediente. 28 pasawaxa. Mayku uñjapxtxaya Océano Pacífico ukxa. Nayax pensarkiyäta. Mä warmixa casarpxi, Océano Pacífico ukhaman uka chuymapax. Nayaxa casaraskta, warmixampiw casarastxa. Mä urasti esposaxaxa jisk'itu, mi amor, khitisa Océano Pacífico satax. Ya, jupanakax sapxän pensamientoxastan. Warmixastan. Mä chuymanïtax. Jisk'akirakiwa. Jisk'itakiwa, estrellakirakïnwa. Ukawa 28 añowa jakaraki. Jesucristo warmixa wal, janiw khitis munaskäti, janirakiw incomodidad churkapkituti, janirakiw. Día 24 horas, 7 días, jani solteroyätwa. Nayaxa kunti munkayät, uks lurskayätxa, ukham sarnaqaskayätxa. Traje, traje. Ya, nayaxa solteroyätxa. Mira. Ya, kutt'ayapxam sasaraki. Kunatixa solterakayät ukkhax soltero, soltero, 24 horas. Amén. Mi esposaxax kunjamasa, q'ala sambullatakan ukanaksa. Nayrasti, Océano Pacífico ukhaman, Océano Pacífico ukhaman jayatu. Taqpacha, taqpacha. Ya, janiw problema utjkiti, 24 horas, 7 horas. Cólera, wali coleritatuyätwaytxa. Janiwa esposaxaw coleritayit, colerita, wisi colera, janiwa. Aka manqhankänwa coleraxa. Uka corazón terco ukaxa. Nayax intencionalmente janiw, intencionalmente janiw kayas. Terco, tercopininwa. Diosasti, aka Diosan leypawa, ukhama escobajamawa, pichañjamawa purini. Uka chuymasaru q'ala limpioyaptaki. Ay, Dios. Santo cielo, janiw nayax yatkayäti. Ukax vestiti kunisaxa. Janiw kamskasa. Janiw. Uka coleranwa. Kunastix manejikiski ukaxa, verdad, uka propósito de la ley de Dios ukampixa. Kunjamti Dios akirkixa. Kamsnas jiwasaxa. Nayax ya malunts ukham qhurut jaqit sasaña. Señor, nayax desobedientetwa. Nayax wali rebeldetwa. Nayat janiw kunas utjkiti. Taqi kunawa por jaqtawaxi. Amén, sapxamati. Adolescentekayät ukhasti. Uka waynitukayät ukhatxa. Inglesata parlasipkayäta. Kunatixa nayaxa adolescentekayät ukkhax inglesatxa wali sumanutänayät. Nayax wali orgullosoyätwa. Mä hermano jiskt'awayta: Hermano Emanuel, mä parlasiñatat inglés. Nayax yätwa. Nayax yätwa. Ya, jumax parlam inglesata. 20 segundo parlawaytxa. Nay ladoxanxa, yaqha hermano utjänxa. Juma inglesat parlañataraktxaya. Nayax ist'araktwa, jumax parltawa inglesatxa. Nayax janiw yatkti inglés parlañxa. Ya, exigía, exigïnwa, wal, parlama, parlama. Ukat parlawayxa, parlawayiw, uka jilax. 20 minuto parlawayi, jan sayt'asina. Nayaxa thaqhaskayät mä q'iq thaq t'imantasimnayätxa. Wali, aka 30 años parlas. Chhikamaw nayan chuymaxan mantarakitxa. Uka 30 años pasawaxaraki, pastor, coreanotaw, coreanax inteligentetaw, jumax parlañataw inglés. Niw taqpach coreanokas inteligentekiti. Ya jan parlapxita inglesatxa. Janiw nayax inglesatxa parlañ yatkarakti. Ukham istwa. Jumax yatawa inglés, maskit yataraktwa. Bolivianjamaw parlañ yataraktwa. Ya fluido parlañtaki. Walja orgullonakispa janiw, jupatsa janiw cosas pijkisawaykiti, ukat ukhamaskirak. Pach panqanxa khitimpis ukham duqsispaw. Kunatixa yaqha. Jaqinakax sapxiwa, nayax jucharät, pero sumaqirikïtwa sasaw sapxi. Walja jaqinakaw sapxi, nayax juchar jaqïtwa, pero obedeckätwa, chiq trataskaraktwa Diosarus ist'añtakir ukham sapxi. Janiw ukham jachit, ukham jaqixa janiwa Diosampi jikhiskaspat. Jesucristoxa jutiwa, rebeldenakaruwa salviriw jutix. Jesucristoxa aka mundonakix janiw kuna sumanakas ukaruw salva. Jesucristoxa desobediente jaqinakaruwa salvasiritix. Kunat. Jiwasax janiw desobedienciantak yatat, jichhürkamaxa walj kutpiniw jiwasax desobedientetänwa. Solamente reconociñakiw faltx. Amén. Mä jaqixa janiw, nayax janiw yatkayät. Ay, pastor, disculpe, janiw nayaxa apnaqañ yatkti. Nayax janiw acelerañ yatkti. Kunatsa. Mä palabrak parlañapax, ukxa janiw kuns yatkarakti, ukham. Kunatsa pecadorats, jan parlañaki, malutwas. Ni janiw utjkit kuna sumax. Uka jaqixa jak'ankiwa, ni salvación katuqañapatakit. Amén. Aka gran seminario taqpach participantinaka, aka gran seminario ukansa, jumanakaxa katuqapxätawa gracia. Aka graciaxa janiwa sumaqanakakitikit. Aka graciaxa wali qhuru jaqinakatakikiwa. Khitinakatixa uñt'asipkixa, ukatakiwa. Aka gracia, misericordia yaspacha. Nayax janiw thakiniktix, Jesucristowa nayaw camino utjasiw. Amén. Uka cambiañapaw vidanakapas, aka Diosan palabrap, jan pensamientonakamampix. Aka palabrapan, Diosan palabrapampiw. Diosan palabrapampiw. Jichhaxa akakamakïnawa Diosaru urañäni. Señora, yuspagaraksmawa aka urxa, mä urkut ukatwa, jumawa pakt'awaytaxa aka graciamxa, misericordiamxa, chuymanakaxansa, jumanakana, aka Espiritun, Diosan Espiritupasti, trabajkakpanaka, taqpach participanpankansa trabajkpan, ¿sí? Aka jan taqini jak'ankitapxasma aka gracian. Ukatwa aka gran seminario bíblico, ukanxa Jesucriston, la gracia tuya, el que te pidió, jiwasta. Qharurxa yaqhuru uru jarkiw gran seminario utjaraki. Jumaxa walja habitantenakaru khithanima akhar participañatakixa. Ukatwa, esta, ukhamaw. Jumanakax trabajasipkarakispawa aka Boliviapach salvañapataki. Ukatwa yuspagaraksma, oramos, Señor Jesucristo. Amén. ¿A quiénes? ¿A los buenos? Sí, hermano. Y también, ¿no? Ahí tenemos dos alfolí. Queremos recordarle, ¿no? El agradecimiento de su corazón. Ese dinero que ingrese también usaremos para el evangelio. Y, hermano, mañana también tendremos, ¿no? El CLF a las 3 de la tarde, a 5 de la tarde. Y el gran seminario nuevamente a las 7:30 de la noche. Hermano, nos vemos entonces, y un poco tarde, ¿no? Por eso vamos a retornar a nuestros hogares y mañana nos vemos. Sí, estamos muy agradecidos, hermanos, y tal vez alguien, ¿no? Como quiere hacer consulta, personalmente puede hacerlo, ¿no? Pero puede regresar también, ¿no? Hermanos, así en esta noche vamos a dar por concluido el gran seminario bíblico.